Uani aallakaatitassiami sammissavarput inuit attaveqatigiittarfiata social mediap ullutsinni atugaanera arlaatigut iluaqutitaqarlunilu ajoqutitaqarnera tusarfigisassavarput. Inuit attaveqatigiittarfianni atuineq atortorissaarutitigut elektronikkiusukkut ilaatigut Facebook, Messenger, TikTok, Snapchat, Instagram allarpassuillu ullutsinni inooqatigineri qanorlu atorneri takusaqarfigisassavavut. Inuit assigiinngitsut, inuit attaveqatigiittarfianni atueriaatsit medievidenskabimi, tassa tusagassiuutilerinermi ph.d.-liornikoq paasiniaaffigissavara ilaatigut Facebookikkut inuit qanorikkaangamik pissutsinik ajortunik siaruartererusunnerunersut tusarfigissallutigu. Aammattaaq ilaatigut attaveqaatitigut ukiut 40 matuma siorna attaveqarniarneq qanoq ilungersunarnerusimatiginera ullumikkumut sanilliutissallugu paasisaqarfigissavarput. Isiginnaarluarisi. Siulliullugu takussavavut nuliariit Makkak aamma John Møller. Siullermik Makkap eqqartorpaa inuit attaveqatigiittarfiata atornerani ajunngitsortai. Social media massakkut ima ajornanngitsigivoq mobilit tigulaaginnarlugu oqaloqatigiissinnaaneq, taavalu allaqatigiissinnaaneq ima sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaavoq. Kisianni ukiut 42 qaangiupput 900 sianerniarama ilaquttakka ingerlaannaq attavigisinnaanngilakka. Taamaallaat niuertukkunni sianerlunga oqaloqatiginninniaruma attavigisinnaavakka. Taavalu kingusinnerusukkut eqqarsaatigissagaanni sianerniarutta inniminneeqqaartarpugut Telemut. Taava Telep taakku attavigisassagut attavigeqqaarlugit aatsaat tassa oqaloqatigiissinnaasarpugut. Massakkut pissutsit qiviassagaanni mobiili tigulaaginnarlugu qanoq ajornanngitsigisumik attaveqarsinnaavugut. Soorunami oqaluutiinnarniarutsigit sianerfigisinnaavagut kisianni aamma isigalugit oqaloqatiginiarutsigit Messengeri atorlugu ingerlaannaq oqaluunniakkagut oqaluuttarpagut. Uagut ila meeqqagut siammarnikuugamik taavalu aalajangersimasut meeqqat meerartagut ullut tamarluinnaasa tutsiuttuupput ernuttagut pillugit. Ajunngitsortaa eqqarsaatigalugu, soorlu ila ulluinnarni aatsaannguaq eqqaatsiareerpara meerartagut siammaqqapput. Taava nutaarsiassaateqartarmata soorlu assinilluunniit imaluunniit arlaannik allataqarlutik pisimariaraangata taakkua pinerullugit Facebooki annerusumik imaattorniartarparput. Tassami annerusumik qiviartarpara ilaatigut uanga kisianni allamut sangujaarpallaarnialeqaanngimmaqa. Soorlu piukkussisarami meerartagut, meeqqatik, meeqqami assingi imaluunniit meeqqatik susimanersut. Aajuna soorlu ernutarput. Taanna tassa ullut tamaasa sianertuuvoq. Allaat ilaatigut mobiili iliumajunnaartarpaa aanalerituukassaagami. Tassa taakkuupput ullut tamarluinnaasa akulikitsuaraqqamik sianertut taavalu aamma mininngitsoorsinnaanngilakka aamma tassa taakkua massakkut feriaramik. Makkaap aamma eqqaavaa Facebook inuit namminneq ulluinnarni arlaannik susoqarpat nutaarsiassiisarnerat annerusumik tiguartinnaveersaarfigisarlugit. Kisianni inuttut nammineq misiginikuusimasat aallaavigalugit eqqorneqarnermi inuit attaveqatigiittarfiatigut ikkussuunneqartut tiguartiffigisinnaasarlugit. Soorunami qiviarsinnaasarpakka kisianni aamma ila uanga imaattuugama, uanga susassaqarfigigisakka imaattorusuppallaarniarpakka ingammik aatsaannguaq soorlu takutsiarpara ila umiatsiamik ikuallattoqarsimagunik nalunngisarivagut ullumi nutaarsiassat takoqqaarakku allattoqarsimammat, tassami. Innimigisariaqartut taava qiviaqqinnikuunnginnama. Imaakkajuttarpoq ilaatigut soorlu ajunnaartoqariataarpoq imaluunniit ujarlerput. Taakkua tiguartiffiginikkaannerusarpakka uanga, qamuuna eqqorneqartarnera aallaavigalugu. Nammineq ila annaasaqarnikuuneq kingunerisaanik taakkua sunnerterfigeqqajaanerusarpakka. Taavalu inuit soorlu misigissutsinut tunngasunik pileraangata aamma akuliunnissara qanoq. Ikorfartortaasinnaaguma, siunnersortaasinnaaguma taakkua qisuariarfigikkajunnerusarpakka nalunngisakka imaat saqqummiusseriaraangata. Makkak isumaqarpoq inuit attaveqatigiittarfianni atuinermi ilaatigut Facebookikkut atuinermi oqariartortoqartillugu allanut ajortumik isigititsiniaanermi peqqutaasut ilagisinnaasaraat inuttut ineriartorsimanerup amigaatigineqarnera aammalu aqqutit eqqortut atorlugit saaffiginnittoqarsinnaasaraluartoq pissutsinik paasisimasaqannginnermik tunngaveqakkajuttartut. Tassa ajoraluartumik naammattuugassaasarput avaqqutsinerujussuaq inuttaa toqqarlugu oqarfiginiarnagulu immaqalu inuttaata tunuliaqutaa qanoq ittuusoq nalullugu ilaatigut nuanninngitsorsuarmik avammut nittarsaanneqartarput. Taava taakkuusarput ajoraluartumik tapersersorterpassuaqariataartartut uffa tunuliaqutta suussusaa naluillugu. Ilaatigut taanna takussaasarpoq. Eqqortinnartarpoq. Itinerusumik eqqaanngikkaluarlugu sunarpiaq pinerlugu kisianni ajoraluartumik tassa Facebookip ajornartorsiut akinavianngikkaa ila. Imaluunniit kamaqarsimaguma kamanni saammartinnavianngikkaanga ajoraluartumik isaasalerlugu oqaatigilluinnarlugu illersortissarsiorfittut atorneqartartut maluginiartarpara. Uanga pissusissamisoortutut isigisanngilara soorunami ila aamma ukioqqortusiartornermi isummat imaluunniit eqqarsartariaaseq aamma allanngortarpoq. Nammineq imminut eqqarsaatigissaguma qangaanerulaartoq oqitsorsiorlunga aamma immaqa sakkortuunik qisuariarsinnaasarpunga kisianni aamma ineriartuuteqarsimalluni soorunami inuttut nuannerpallaartanngillat tamakku naammattoortakkat. Eqqortut aqqutit atussagaanni tassaagaluarpoq taanna iluaalliorfigisimasaq sooq toqqarlugu ornillugu oqaloqatigineqarnianngila. Tassuunakkut ajornartorsiut qaangerneqarsinnaassagaluarami. Tassami avatangiisinut avammut suaartaatiginngikkaluarlugu. Taava ila tiguagaangamik, taakku tiguagaasut tamarmik tassunga ajoraluartumik saassussilertaramik. Uffa piviusortaa nalullugu. Johnny isumaqarpoq inuit attaveqatigiittarfiatigut ullutsinni inunnut politikkerinullu ajortussarsiorluni pisuutitsiniarsaraluni aammalu nakkarsaalluni tikkuartuineq atugaasorujussuanngorsimasoq. Taamaattorli inoqaterput naapillugu toqqarlugu oqarfigisinnaanngikkipput Johnny isumaqarpoq. Social mediami tassa ulluinnarni massakkorpiaq takussaasorujussuuvoq inuit ataasiakkaat uunga umertut ajortussarsiorneq annertoorujussuarmik atorneqartarpoq. Soorlu politikkerinulluunniit. Politikkerinuinnaanngilaq aamma inuiaqatiminnut assorujussuaq nakkarsaaffittut atugaatsiartarpaat, immaqa tamatta. Tassa tikkuajumatoqigatta pikkoriffigigatsigu annertoorujussuarmik inoqaterput ila toqqaannarlugu naapillutigu oqarfigisinnaanatigu social mediakkut assorujussuaq milloortarparput. Pikkoriffigigatsigu. Naapituarlugulu. Aluu, ilassillugulu. Tassani ilaatigut immaqa pissutsit annerpaartarivaat, uanga isumaqarama nammineerlunga isumaga kisimi eqqortuusoq. Uumap isumaa kukkusuusoq. Tassuunakkut sorsunneq aallartittarparput. Uanga isummakka taaliupput, uuma isumaa ajorput, sooq naaperiarnianngilagut, ila soorlu ila tamakkukujunngullunniit eqqarsaatigineqarsinnaaneq ajorput massakkut. Inuttut immitsinnut ilisarisimalluta imaat ingerlaarnitsinni allaat ima sakkortutigisinnaasarpoq ilisarisimaqatigiinneq qaarsinnaasarluni. Tiorni aperaara pissutsit taamaannerannut suna peqqutaanersoq imalu nassuiaaraq. Tassa taanna imaat pikkoriffiginerpaavarput. Uanga isumaga eqqunngikkukku uumap sullissinera ajorluinnarpoq. Uffali aamma paasisinnaasariaqaraluarpoq tassaasoq uumaakku inatsisit malillugit ingerlatsinerata aallaavigisaanik taamatut aalajangiisut. Kisianni uumap uanga eqqunngitsuliorfigivaanga uffa nammineq inatsisinik paasinnissimagaanni imaluunniit paasiniarluarsimagutsigu eqqortumik aqqutit nassaarisinnaallutik. Tusagassiutilerinermi ph.d.-liornikoq Aviaq apeqquteqarfigivara sooq inuit attaveqatigiittarfiatigut imaluunniit Facebookikkut sooq allanik ajortussarsiorluni pisuutitsiniartarneq sunik peqquteqarnersoq imalu nassuiarpaa. Tamakku taamatut qisuariartartut immaqa ulluinnarni imminnut toqqartumik arlaannik qamaniittuuteqarlutik, annikkusutatik assingusumik pisoqarpat taava qisuariassapput. Taava arlaannik annissiffeqarusunneq aamma tassuuna takuneqarsinnaasarpoq kikkut tamarmik takusinnaasaannik oqallittoqaleraangat. Soorlu una aamma takussaasorujussuuvoq, politikerit arlaannik Facebookimi ilisippata immaqa pisaa pivallaarnagu kamassamik takutitsisut allaqattaarlutik, taava eqqarsarnartarpoq assaa, maanna taamatut allassinnaagunik, ulluinnarnimmita inuuneq qanoq ippa, qanoq issimava. Immaqa imminnut qiviartariaqarsimassagaluarput aperalutik sunaana kamassaq uanga pigigiga taavalu qanortoruna iliuuseqarfigilara. Inuup allap misigissutsigut aqunnaviannginnamigit. Tiorni isumaqarpoq sullinneqarneq pillugu naammagittaalliussagutta aqqut eqqortoq atorlugu saaffigisassaqartugut. Suliffeqarfimmi sulisoq oqarfigisinnaavarput. Kisianni aqqut pingaarnerpaajuvoq tassa suliffeqarfimmi aqutsisoq naapissallugu. Suliffeqarfimmi aqutsisut attaveqarfigissallugit ulluinnarni ingerlatsisoqartarpoq, suliffeqarfinni amerlasuuni marluk pingasunik sisamanik inuttalimmik. Taakkua naapinniarneqarsinnaapput. Suna pissutigalugu taamatut aaqqisoqarsimanera imatut paasiniarlugu. Imaanngilaq una taamatut pereeratsigu suli terlinganinngaanniit inoqatitsinnik aallerluta ajortussarsiornerput qaffakkiartuaassagipput. Inuit amerlasoorujussuanngorluta, tiguagaalluta, una aatsaannguummat kukkulaartoq saassutissallutigu suliffeqarfimmiittoq. Pikkoriffigisorujussuuarput taanna ajoraluartumik. Aviaq apeqquteqarfigaara torernerusumik aammalu inuit attaveqatigiittarfiatigut ajortussarsiorneq annikillisinneqassappat qanoq iliortariaqarnersugut. Taamaammat una tassami inuit attaveqatigiittarfianni eqqaamaqqunartaraluarpoq inuk naapillugu taama oqarfigisinnaanngikkukku sussat taamatut allaffiginagu. Ja. Maannakkut tikissavarput ullutsinni inuit attaveqatigiittarfianik atuineq qanoq annertutiginersoq. Siullermik Aviaq paasiniaaffigeqqippara inuiaqatigiit inuit attaveqatigiittarfianik qanoq atuitiginerat paaserusullugu. Imalu akivoq. Ukiut tallimat iluanni tassa kisitsigasuarnerit takutinnikuuaat inuit sisamagaangata pingasut ulluinnarni Facebookimi atuisuusut inersimasut. Ullut tamaasa atugarisaraat. Taava ila Facebookiinnaanngilaq aamma allanik peqarpoq. Taakku aamma ulluinnarni atugarineqartarput. Ima inuit attaveqatigiittarfiit soorlu Instagram, Snapchat, LinkedIn assigiinngitsullu sorpassuaqarpoq attaveqatigiittarfik. Soorlu ilisimavarput ila iterutta tigoqqaartarparput immaqa mobiilerput piffissaq inortuilinngikkutta takulaarlugu, susoqarpa ila. Taanna nalinginnaasunngornikuuvoq tassa Facebooki inuunitsinniikkaluttuinnarnerani assersuutigalugu. Inuit attaveqatigiittarfiat aammalumi oqarasuaat angallattagaq ullutsinni annertuumik atorneqarpoq. Sumiikkaluarutta, suligaluarutta, nerigaluarutta, arlaannik sammisaqaraluarutta, silarsuarput elektronikkiusoq iserfigeriaannaallugu. Paasiniaaffigisatta ilaat Johnny isumaqarpoq social media inuit attaveqatigiittarfianik atuivallaalernermi ulluinnarni inooriaatsimut aamma kalluaasinnaasartoq. Namminerlu tamanna misigisareersimavaa. Social media aamma ilaqutariissutsip iluani pitsaaginnartuunngilaq, aamma aporfissarpassuaqarpoq. Angerlarsimaffiup iluani social media ilaatigut pisuulluni ilaqutariarannguaqartarpoq aappuatsinnut eqqarsaatigaluta. Nuanniilliutaalersinnaasunik aamma saqqummertoqartarpoq. Social mediaminngaanniit tiguagaalluta angerlarsimaffitta ilua saassinnaajunnaartarparput. Taanna qaangerusunnartorujussuuvoq, aap alloriarfigereerparput uagut. Taanna iluaqutitaqarpoq. Uanga soraarutta social mediap ilaatigut tiguartarpaatigut eqqaasinnaavara suffamut ingittarpugut avissaarluta immitsinnulluunniit qiviarsinnaanngilagut social media tiguagaalluta tassuunakkut. Ilaatigut miserratiginagu oqaatigisinnaavarput aamma nerisassiornerit kingusinaarsinnaasarput. Illup iluani attugassat kingusinaarsinnaasarput. Kisianni alloriarfigineqarsinnaapput, imatut pitsanngoriartitsisoqarsinnaavoq, imminut oqarfigiinnartussaavunga, hej, soraaruma minutsit uku aalajangersimasut 45 minutsip iluani mobilfri. Massakkut takusinnaavarput illup iluani qanoq pitsanngoriartitsigisoq. Uummannami sila aasalerluni qaamaannartalernikuummat taaneqartartoq Seqernup kaaviinnalerfianik, tassalu Uummannap sulluani ulloq unnuarlu Seqernup kaaviinnalerfiani alianaasseruttortorlu illoqarfiup ilaanut kitaanut isikkivilimmut ingerlavunga. Tassanilu naapippara arnaq isikkivik qasuernartumut alakkartoq, sunaaffami inuit attaveqatigiittarfiatigut Snapchatikkut aamma assimik pinngortitap kusanassusaanik nittarsaassissalluni ikkussiniartoq toraqqinnaarlugu. Arnarlu ima nassuiaavoq. Isikkivik alakkalaaringa alianaannermut. Alianaak kusanaq. Qaqqap ima alianaatsigisoq kusanartigisoq. Taavalu isikkivik. Soorlu qasulaarluni. Qanoq qasuernartiginera. Maannalaarusuttuaannarpunga. Misigisarpunga soorlu timinut uteqqillunga. Taavalu isikkivik ima kusanartigisoq qasuernarisarlugu. Atagu Snapchati atortorujussuuara ulluinnarni. Ullut tamaasa ikkussiuaannarpunga isikkivik imaluunniit sulitillunga arlaannik filmiliulaartuaannarpunga imaluunniit assiliilaartuaannarpunga. Taava aamma toqqortuaannarpakka. Kingumut aamma takoqqilaarlunga nuannertarami. Arnaq isumaqarpoq inuit attaveqatigiittarfianni Facebookimik atuineq eqqarsaatigalugu inuit negativinik tassalu ajortunik pingaartitsinerusartut. Uanga eqqarsartarpunga Facebookimi, Facebooki atornera ilaanni ingasappallaangajattartoq. Taava toqqaannarpallaangajattartoq. Negativerujussuarnik ila allariataartartut immaqa, sunnertinnarsinnaasut. Soorunalimi sunnertinnarsinnaasarpoq. Sualuppoq. Immaqa ajornartorsiutinik tunngasut. Taakkua sunnertiffigigaluarsinnarlugit uannut attuumassuteqanngimmata iperarniapallaannartarpoq. TikTokip atornera qanoq inneruamita? TikTokertorujussuusarpunga sualup immaqa unnukkut. Sualuppoq, inuunermi oqariartuutit nuannersut ingerlariaqqinnissamut oqariartortut, siunnersuutaasinnaasut tamakkua soqutigisorujussuusarput isiginnaassallugit. Arnap inuit attaveqatigiittarfii assigiinngitsut atukkani ima eqqartorpai. Atagu Snapchatimi privatiunerulaartorujussuarmik uanga atortarpara uannut tunnganerusut. Taava Instami pinngortitamut tunnganerusut. Arlaannik tunngasinnaappulluunniit soorlu atuaganngorarluunniit assililaaginnarlugu una atuarpara imaluunniit. Soorlu tamakku. Taava Facebookimi immaqa tamatta assigiinngitsorujussuarmik atortarparput. Sualup immaqa nammineq qanoq inissisimaneq apeqqutaalluni. Una uanga maluginiarnikuugakku Facebookimi immaqa inuppassuaqarput kiserliortut. Taavalu avitseqatissaaleqisut. Taakkua akulikitsuaqqamik naammattoortarpakka. Snapchatilu, TikTokilu, Instalu, Facebookilu taakkua kisiisa atorpakka, makkua maili eqqaassanngikkaanni. Naggataatigut arnaq aperaara ullutsinni inuunermi social mediaqanngitsoq tassalu inuit attaveqatigiittarfeqanngitsoq qanoq takorloorsinnaaneraa. Ilaanni eqqarsartarpunga iluarunartillugu. Sualuppoq attaveqanngitsumiikkaangama, allanik eqqarsaateqartariaqarnanga, sunnertittariaqarnanga. Imminut una eqqarsaatigisinnaallunga avatangiisikka eqqarsaatigivallaanngikkaluarlunga. Kisianni misigisarpunga pinngitsoorsinnaajunnaarnikuullunga ullutsinni.